Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu u de wosu u di Ministerie u Sociale Zaken teke de ta hoi kantoo de ta seeka de mbei baka buta nyunyun kuma fa de musu de biga de ná de bunu. A di project di de kai PURP teke de ta seeka de gaandi wosu a di mama foto fu nöö a di project de de ta seeka de wosu aki. A di de wooko piki saba di daka u augustus nöö de wookoman dou di möön hei pisi u di wooko, a wan jaa dendu nöö di wooko aki musu kaba. Rinaldo Dors da wan womi, jönku womi a di libi makandii u Saana di abi taanga sinki u du soni a köndë. Sö a bigi ku di orga de kai Pusu. Di orga fi ën aki ta heepi jönku sëmbë u go ku fesi. De omei pikipiki kino di de o ta biya ta lei jönku sëmbë teke jönku sëmbë seei o ta konda un fa de mei möiti tyika u go ku fesi ankwandi di de du mei baa de libi u de nango ku fesi, di onderneming u de de kai taa bedrijf ku oto soni di de ta du nango ku fesi. Di ai di kai taa koti edi fowtu weti u Saana u di jaa 2018 nöö de tooke ën a gaanlanti kuutu wosu. A tu de wooko tu daka u augustus di pasa aki nöö di weti de tooka. A bi de sö taa hibiwan sëmbë musu mei di nyunyun koti edi fowtu kaita, di ID kaita. Ma a de sö taa soni ná kaba u seeka nöö de toona tooka di wet u di a de taa umeni sëmbë te a hia sëmbë ná abi di nyunyun ID kaita heti. Te ku di jaa 2025, 2025, nöö hibiwan sëmbë a Saana o abi di okasi u tooka ën koti edi fowtu kaita. Sö gaanlanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.